Lai buliah ambo batanyo? Apa jawabnyo tadi? Ni, lai buliah tuanku batanyo? Iyo lai sasuai kito sadoalah masuak sarugo? Iyo sapakaik kito sa-aua malintangnyo masuak sarugo? Sasuai kito sadoalah? Sasuai kito? Alhamdulillah. Mari kito bali tiketnyo, insya Allah. Kalau kito pingin ketemu dengan Rasul, kalau pingin kito berjumpa dengan baginda Nabi, mari kita beli tiketnya sama-sama malam ini, insya Allah, dengan berselawat kepada Rasul, insya Allah. Yang merasa umat Rasul, yang merasa umat Muhammad, mari kita bareng-bareng selawatan sebelum kita mulai ngaji. Betul? Bu, jo, kito salawat basamo-samo. Salawat nan murah dek jo, nan tantu di awak, nan apa di kito. Salawat Badar. Nama nan tantu turuikan ambo, nan indak tantu gaik-gaik an muncuangkan lah jadi juo. Yang penting kito lah baniaik. Iyo jo, salawat Badar. Satu, dua, tiga. Salatullah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah. Wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil Badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Nabi Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan kelak kita bareng-bareng ke surganya Allah, bareng Nabi, insya Allah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salam kehormatan mangandung salam kemuliaan ambo sampaikan kapado guru-guru, para ustad, para kiai, alim ulama, suluah bendang dalam nagari, panarang dalam masyarakat, baik di ranah maupun di rantau, yang tahu halal dengan haram, yang tahu sah dengan batal. Seterusnya yang ambo hormati, angku-angku niniak mamak, baik di ranah maupun di rantau, nan gadang basa batuah, baibaraik kayu gadang di tangah koto, batang tampaik basanda, urek tampaik baselo, dahan tampaik bagantuang, daun tampaik balinduang, balinduang kapanehan, bataduah kaujanan, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik baburito, kusuik ka manyalasaikan, karuah ka mampajaniah, gantiang ka mamutuih, biang ka manabuak, tahu ereng jo gendeng, ombak nan badabu, angin nan basiuik, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggok kan dibaok urang ka Saruaso, anaknyo pangku, kamanakannyo bimbiang, urang kampuangnyo patenggangkan, tenggang kampuang jan binaso. Cadiak pandai pamuka masyarakat, ketua pemuda, para pusako sarato jo urang sumando yang di ambak gadang di anjuang tinggi, ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, litak tampaik mintak nasi, auih tampaik mintak aia, para pemuda dan pemudi, remaja dan remaji, anak sikola dan anak mangaji, mahasiswa dan mahasiswi, seluruh dunsanak-dunsanak ambo yang insya Allah dari dalam sampai kalua, nan di suok sarato nan di kida, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Raso dalam TV, Pak Ustaz. Yalah, TV. Bapak Ibu, induak dunsanak, sabalun ambo mulai bacurito, sabalun ambo mulai mangambangkan kaji dan tausiah, terlebih dahulu ambo sampaikan dan ambo banakan pokok padang ambo kapado dunsanak nan di rantau. Sayok iyanyo dari awal, dari kampuang, insya Allah niat pertama lai ceramah pinginnyo berbahasa Indonesia. Tapi dek tasasak pai, bagageh barangkek, bahaso Indonesia tingga di rumah, bahaso Piaman nan tangkuik kamai. Ba kiro-kiro gati? Sasuai. Sasuai kito bahaso awak yang tuak samalam kini. Yo! Mangarati ndak mangarati, nan penting wes. Oke. Oke? Everybody, are you ready? Very good. Nan penting sakato dulu. Bapak Ibu, induak dunsanak, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Sungguh elok tema yang dibikin oleh pengurus. Sungguh mantap judul yang diberikan oleh pengurus. Yakninya memperingati Isra wal Mi'raj serta menyambut bulan suci Ramadan. Untuk itu, mari kita tingkatkan hablum minan nas dan hablum minallah kita, insya Allah. Bapak Ibu, induak dunsanak, sebelumnyo ambo tanyo talabiah dahulu. Jo. Jo. Yo. Jo. Lai jago jo lai. Lai. Kiro-kiro paliang lamo bara jam? Lai talok 3 jam. Insya Allah. Lai talok 3 jam. Insya Allah. Talok 3 jam. Di awak talok, di ambo dak takao aja. Insya Allah, kito ndak lamo-lamo, singkek, padek, badamek, kamek bantuak tuangku lah. Alhamdulillah. Zaman kini, Bapak Ibu, mangaji itu ndak paralu lamo, mangaji itu ndak paralu panjang, bia sangenek, bia sabanta, yang penting boneh dan babakeh. Iyo nih. Iyo aja. Iyo. Sasuai pantun kito dahulu, tanak nasi uwokan lado, tunggu sabanta buliahnyo masak. Danga kaji, rangkuah ka dado, untuang-untuang baubah parangai awak. Amin. Amin. Iya? Iya. Insya Allah. Tapuaklah untuak ambo ciek dulu, ah. Alhamdulillah. Bu. Bu. Tanak nasi uwokan lado. Manga lado, kalau lado tuka lo nan lain tawuang ge uwokan. Tu ndak kreatif namo tu dah. Tanak nasi uwokan taruang, tunggu sabanta buliahnyo masak. Danga kaji, bao baranuang, untuang-untuang baubah parangai awak. Amin. Insya Allah. Itu tujuan kita hadir malam ini. Mendengar Isra Mi'raj tiap tahun, ikut wirid pengajian tiap minggu, tapi parangai ndak barubah, kulikaik bantuak itu je nyeh, ampo dan percuma. Betul? Tu baru mulai angek masin tu. Gak angek anu, nyo solar angek lamo. Tu mangek-angek masin baru tu jo. Bapak Ibu, induak dunsanak yang dimuliakan Allah. Lah jam bara? Bu, magiah aba-aba manyuruah sudah ambo murah. Ambo urang Minang, alun bakilek lah bakalam, malinteh ikan dalam lautan, jaleh jantan batinonyo. Kok lah lamo bana ambo bacarito, kok ndak tahan rasonyo di Uni jo Ajo, suruah je ambo sudah lah elok, ambo mangarati je nyo. Baa caro manyuruah tuangku sudah, kalau lah bih mangango jo urang ko ka ambo sado, eh, berarti kan lah maloyo, eh, mancaliak awak. Ambo sudah bana je lah nyo. Kadang kalau ustaz ko kan ado yang ndak pengertian, alah manunjuak urang suok kida, alah kalua alah masuak urang sorang baduo, inyo kajang jo bacarito, ndak arih jadi urang. Insya Allah, Bapak Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah. Ado nan lah mangantuak? Ado nan lah mangantuak? Ado nan lah mangantuak? Nan ma nan mangantuak, ambo tunjuak doa ubek resep supayo ndak mangantuak. Lemoh manuruikan. Insya Allah. Doa supayo mato nyalang, mato jago, tainda dari sagalo macam mangantuak. Ambo tunjuak doa lemoh manuruikan. Doa supayo jan mangantuak, caro doa ko beko, baco doa ko, caliak kawan sabalah awak nan ma nan mangantuak, ambuihan ka umpun talingo, eh. Bu, jo. Ambo tunjuak doa ka? Ambo tunjuak doa ka? Ambo tunjuak ni ka baturuikan. Doa supayo jan mangantuak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi. Kok nak baturuik lah? Apo ni ndak? Turuikan sampai ka ujuang dulu. Kalau ado urang nan mangantuak di suok kida awak, baco doa ko ambuihan ka umpun talingo, pasti inyo jago. Kalau ndak jago, lalu. Takbir! Takbir! Mantap, luar biaso, insyaallah. Bapak, Ibu, induak dunsanak yang dimuliakan Allah, nan ma nan auih buliah minum, nan ma nan litak buliah makan, pi tinggaan jatah ambo. Di siko mangko ndak talok lamo-lamo, Ketua. Awak kajang bacarito, urang manyuruah taruih juo, nyo lapuak-lapak juo, konsentrasi ilang. Jadi, insyaallah, Bapak, Ibu, dunsanak yang dimuliakan Allah. Hadirin wal hadirat, sangajo ambo datang dari kampuang, maliek dunsanak yang ado di rantau, dalam rangka tak lain dan tak bukan kembali membangun jembatan hati, betul? Dalam rangka menjalin tali silaturahim antara dunsanak yang di ranah maupun yang di rantau. Karena dengan persatuan kita akan kuat, karena dengan ukhuwah kita akan kuat, insyaallah, betul? Insyaallah. Kalau persoalan Isra wal Mi'raj, ya, dari tahun ke tahun carito ndak pernah berubah. Nih, halo, halo. Kalau Isra Mi'raj, ya, tiok tahun diadokan dan diperingati di masjid, di musala, di kantoran dan di sekolah. Kalau perkara cerita Isra Mi'raj sampai kapan pun ndak pernah berubah. Yang penting bagi kita hikmah Isra wal Mi'raj, insyaallah. Itu ayat yang dibacokan dek qori kito tadi. Surah Bani Israil, ayat yang pertama sebagai landasan, sebagai regulasi, sebagai referensi, rujukan serta dalil peristiwa Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Ilah. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya yang mulia, yang bernama Muhammad. Dari mana Rasul diperjalankan Allah? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram yang terletaknya di kota Mekah sampai ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestin. Betul? Berarti Isra Rasul dari musajik ka musajik. Apa hikmah? Perjalanan Isra Rasul itu adalah perjalanan ibadah. Iya, dah? Yo. Iya. Iya, dah? Iya, dah? Apo nan iyo? Nan penting iyo dulu. Isra itu adalah perjalanan ibadah. Rasul akan menemui Allah. Rasul akan ke Sidratil Muntaha, ke Hadratil Qudusiyah, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala. Makonyo Rasul dibedah dan dibersihkan hatinya. Betul? Iya, iya ni. Ambo raso baik di rantau maupun di kampuang carito Isra Mi'raj ko ndak babeda. Samo. Nabi tak kalo berangkat Isra, dibelah dadonyo, dibersihkan hatinya. Betul? Iya dah. Nabi tak kalo mau berangkat Isra, dibelah dadonyo, dibersihkan hatinya. Iya ni. Kenapo Bapak Ibu dunsanak? Baa mangko dibarasiahkan hati Nabi mau berangkat Isra? Karano Nabi mau melakukan ibadah kepada Allah. Ibadah kalau mau kita lakukan, mako hati harus bersih terlebih dahulu. Ya, sabanta lai kito akan beribadah kepada Allah satu bulan penuh di bulan Ramadan. Betul? Iya, dah? Yo. Manunggu hari, sabanta lai kito akan baribadah sabulan panuah, bapuaso kapado Allah. Iyo ni? Iyo. Yo. Iyo. Yo. Lai pingin puaso awak ditarimo Tuhan? Lai pingin Ramadan awak samparono? Ni. Oh ni. Lai nampak jo ambo lai? Lai pingin puaso awak samparono? Lai pingin Ramadan awak ditarimo? Sarek e ado jo? Jo. Sarek e ado? Jo. Sarek e ado? Ni, sarek e ado? Tanyo nak, a sarek e tu angku? Basuruah lo dulu angku tanyo. Supayo puaso ditarimo, Ramadan sampurna, sareknyo jan basisik padi jo ilalang. Iyo ni? Iyo dah. Jan sampai basisik padi jo ilalang. Lai understand basisik padi jo ilalang, bah? Lai mangarati nan basisik padi jo ilalang, bah? Kalau basisik padi jo ilalang bulan puaso, mako puaso ndak samparono. Minyak abih samba, utang tabayia lansai, lompong sagu bagulo, basisik padi jo ilalang. A contohnyo basisik padi jo ilalang tu angku, jatah ibu-ibu dulu, beko apak-apak manarimo lo jatah e. Main satu-satu draw kito sudah. Bu, kalau yang ibu-ibu basisik padi jo ilalang bulan puaso, ambo agiah contoh. Ambo agiah contoh. A contoh e tu angku. Puaso lai, iyo. Sumbayang tarawih lai, mambayia zakat lai, batadaruih lai, basadakah lai, mampasabuikan urang lai lah. Astagfirullahalazim. Lai sadolah. Basisik padi jo ilalang. Samantaro kito lah susah-susah manahan dari pagi sampai magrib. Apabilo mampakecekan urang, mampanyonyongan urang, mampasabuikan urang, mako puaso indak samparono. Kadang kalo ibu-ibu ko elok kan katiko sorang je nyo. Lah baduo, batigo, ado je nan ka dibaco nyo. Ndak pulang minantu urang, inyo jo nan mabuak. Ndak balaki, ndak gadih urang, inyo jo nan susah. Lungguak awak jan iriak, lungguak urang jan diurah. Oi. Lungguak awak jan iriak, lungguak urang jan diawai. Oi. Oi. Lai amuah ditagah? Lai amuah baubah? Ka baunjiang jo bulan puaso bisuak ka? Ka baunjiang jo bulan puaso bisuak ka? Lapeh gayo ulang baliak. Kadang kala habis tarawih, pulang salat tarawih di masjid dan di musala, sajadah masih di tangan, mukena masih dipakai, ibu-ibu jalan ke rumah. Gara-gara anu je tu, tigo huruf. Ah, kecek nan sorang, "Oi, Piak, lai tau kau jo si anu?" "Manga weh?" "Nyo kapatang manu." "Jo sia?" "Jo si anu." "Di ma?" "Di anu." Kan tigo huruf je tu nyo. ANU. Gara-gara tigo huruf, puaso nan kito karajokan sahari tadi gugur nilai dan pahalanya di sisi Allah. Silakan buka kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah. Rasulullah bersabda, apo kato Rasul? "Sittatu asya'a tuhbitul a'mal." Ada enam macam perbuatan, kata Rasul, ada enam macam sifat. Kalau yang enam ini ado samo awak, mako dapat menghapuskan, membakar, memporak-porandakan, menghabiskan nilai pahala ibadah kita yang lain. Di antaranya, al-istighalu bi uyubil khalqi. Mampanyonyongan, mampagunjiangan, aib buruak urang lah. Basoek beh jo a, ba, geh jo u, gu, tang en. Jeh jo i, ji, tang ngeh. Apo baconyo? Bagunjiang. Basisik padi jo ilalang. Laki-laki lo lai. Laki-laki lo lai. Laki-laki lo bapupuah lai. Buliah nak sanang ati awak. Nyo kalau inyo ka inyo jo di garindang maloyo kalang mancaliak awak. Mentang-mentang tuangku laki-laki tu iyo. Laki-laki lo lai. Laki-laki basisik pado jo ilalang. Ah, contoh itu angku. Ah, contoh itu angku. Yo, Pak Wir. Puaso lai, iyo. Sumbayang tarawih lai, batadaruih lai, mambayia zakat lai, basadakah lai, main ampek satu lai lah. Astagfirullahalazim. Basisik padi jo ila. Kalau bulan puaso awak baampok juo, bajudi juo, parcuma kito puaso, ancak ndak usah je puaso. Bau sanang ati awak, yo. Ndak usah bana puaso. Nyo baa di tuangku. Kami bajudi kan malamnyo, Mak. Puaso siang kan ndak mangaduah bana tu doh. Baik siang maupun malam tetap bulan Ramadan. Iyo celak-celak ka ganti asah, tuangku. Ambo agiah contoh gaya urang bajudi tu, yo. Kalau di kampuang gaya urang baampok tu, mohon maaf, mohon izin. Jadi kecek ambo ndak bataratik, maagiah contoh sajo. Sekedar maagiah contoh. Mainan apo ko? Mainan apo ko? Mainan apo, eh? Mainan apo, eh? Jaleh lah siko, eh. Bu, kadang kalo yang di lapau tu baru cuman tigo urang, nyo bara urang mangko cukuik? Lai jaleh lah duo tigo. Barampek mangkonyo cukuik. Kadang kalo di lapau batigo pusako lah duduak, nampak dari kajauhan urang sumando datang. Ah, nan kecek pusako ko, "Bagindo, capeklah Bagindo, kurang sorang, ah." Dapek Bagindo nan sakik utak lo, lah iyo lah dinyo. Kalau lah sempat bamandan di lapau ataupun di warung kopi, barjudi pusako jo urang sumando, tando di Minang, adaik lah tajua, agamo lah tagadai. Jan disabuik jo, adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah, syarak mangato, adaik mamakai. Kalau iko nan tasuo, kalau iko nan tajadi, urang Minang adaiknyo lah tajua, agamonyo lah tagadai. Astagfirullahalazim. Bu, jo pasan ambo ciek, kok ndak amuah ditagah bampok-bampok lah. Nan ka badoso awak, nan punyo pitih awak, pi pasan ambo ciek, awak urang Minang, urang Minang ko sipeknyo ampek, ma nan ampek? Malu, sopan, raso, jo pareso. Iyo. Iyo dah. Urang Minang tu sipeknyo ampek, malu jo sopan, raso jo pareso. Iko kadang kalo indak, inyo bampok di kadai, inyo bajudi di lapau, inyo bakoa di waruang. Duduak di palanta, inyo main koa, kadang kalo kapiah itam ko lakek lo, Pak. Inyo bampok di lapau jo, tapi kapiah itam ko lakek lo. Iko paket ulama. Kalau secara skala nasional, iko namonyo peci nasional. Pakaian kebesaran, pakaian kehormatan, pakaian kemuliaan. Ini bukan pakaian sembarang orang, pakaian ulama gitu loh. Bapak Ibu tidak berhak pakai ini peci, silakan pakai tapi hormati. Iko bajudi di lapau, lakek lo kapiah ko gitu ah. Astagfirullahalazim. Ado nan labiah parah. Inyo bakoa di kadai, main ampek satu di lapau, kapiah putiah basorongan lah. Kalau haji zaman sekarang, Pak, Bu, kalau kita di Sumbar antriannya 18 tahun, bahkan 20 tahun gitu loh. Mendaftar Bapak Ibu tahun ini, maka bisa terpanggil berangkat haji 18-20 tahun yang akan datang. Begitu lama orang ngantri nunggu berangkat. Astagfirullahalazim. Kalau masang bete, ado urang siko. Kalau masang togel, togel bahasa Jawanya kalau di kampuang masang bete. Lai ndak ado siko deh? Ndak. Lai ndak ado deh? Alhamdulillah. Kalau mau caliak kaniangnyo, urang ko lah sejahtera. Alhamdulillah. Kadang kalo, kalau di kampuang urang masang bete ko, dikecek ndak hati nurani ko antah. Gabah urang jo onda patang ko jo. Gabah urang jo onda, tajilapak, tasianyak, maarang-arang kasakian minta tolong. Lai dikaja urang ko. Basangko ati ambo urang nan gabah ko nyo tagai rupo indak, baa onda paja tu nan dicatat, eh. Astagfirullahalazim. Kemana hati nurani kita perginya, Bapak Ibu Saudara? Memang janji Allah itu pasti. Judi akan menggiring kita kepada permusuhan. Judi akan menggiring kita kepada kemaksiatan. Oleh karena itu, wahai dunsanak, mau Ramadan, jangan nodai Ramadan dengan perbuatan maksiat apapun bentuknya. Oleh karena itu, yang pertama yang harus kita benahi dan harus kita perbaiki menjelang Ramadan adalah hablum minannas kita. Bajanjang naiak, batanggo turun. Indak akan sempurna hubungan kita dengan Allah kalau dengan manusia belum selesai. Tidak akan selesai hubungan kita dengan Allah bilo mano dengan manusia belum sempurna. Bereskan dulu hubungan dengan manusia, baru akan sempurna hubungan kita dengan Allah. Artinyo, fa'fu wasfahu. Sebelum Ramadan, mari kita bersalam-salaman dan bermaaf-maafan. Insya Allah, kalau kita mau beribadah di bulan Ramadan. Nyampe di rumah nanti, Bu, tibo di rumah beko di ari ka puaso, ibu-ibu yang punya suami minta maaf kepada suaminya. Iyo nan basuami, nan indak basuami, jan manumpang lo jo suami urang. Bu, yang masih punya suami, Bu, tibo di rumah minta maaf. Tibo di rumah cari yang pulai awak, kaja we, gagangan tangannyo itu. Baa caro, eh? Bu, caro minta maaf, baa caro, eh? Gagang tangannyo. Itu alah. Ujuang aja nan ditangkok pulo ni. Sajaleh tu nan dibaco urang tu, ujuang aja. Apa caro itu? Tibo di rumah beko, kaja suami awak, ragangan tangannyo baru tidu, cium, minta maaf, seraya mengucapkan kata-kata, "Bang, kok awak babang, Bang? Jo, kok caro lamo? Atau urang kini kan babebek gai macam-macam. Basia babebek. Iyo ni, basia babebek. Be. A namo? Oh, ayam bebek. Uni basia aja. Bajonyo. Nah, iyo, iyo aja lah. Basia ni. Tu manga ni sato lah. Yang penting minta maaf. Nah, tapi kalau dalam rumah tangga, ketika habis maghrib, ketika suami istri dia rumah tangga saling salat berjamaah, kalau tidak sempat ke masjid, kalau tidak sempat ke musala jamaah di rumah, orang yang sering berjamaah suami istri sudah barang pasti dan tentu sering berjabatan tangan minta maaf kepada suaminya. Sudah salat? Bu, jujur. Jawab jujur. Jangan ada dusta di antara kita. Bu, salamo awak babawo jo pulai awak, lah pernah Ajo tu maimaman salat magrib Uni? Tu duo urang nan manjawabnyo. Nan batanyo je jawab. Ni, sajak Uni babawo jo inyo, lah pernah inyo tu maimaman salat magrib Uni? Lah pernah? Alun. Percuma balaki. Malang nasib awak perempuan, Bu. Basuami lai, baampulai lai, tapi ndak pernah jadi imam solat awak. Rancak marando tagang je. Ah, tu ndak urusan ambo tu lah. Ndak sampai ka ikin lo urusan ambo tu doh. Sampai nan ka magiah balanjo inyo ge awak ka mamikian. Lanjo awak jan jaleh awak antah apa ko. Ko tiket ka pulang bisuak tu jaleh. Antah lai ka tibo rumah udah, alanjo lo dari pikia ni rek. Tu magiah baban ambo ajo ni. Nan ka mamikian uni tantu ajo mangalo ambo. Oh. Bu, artinya apa? Al-Quran kan sampaikan jo. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu imam bagi perempuan. Tugas utamo awak jadi ampulai urang tu bisa jadi imam. Iko jan ka maimaman urang Aua Malintang, jan ka maimamkan urang Korong Koto Panjang, maimaman bini awak je nak pandai, baranti je jadi laki urang. Oi, nan maraso laki urang lai tanana. Ancik ka maimaman urang Aua Malintang, ancik ka maimaman urang Korong Koto Panjang, maimaman anak bini je nak pandai, baranti jadi laki urang. Awak tu laki urang. Ambo pernah melakukan survei, Bang Zul. Ketiko ambo tanyo ibu-ibu jemaah ambo di Pariaman, ternyata semua ibu-ibu jawabannyo persis sama, Ustaz. Ketika ambo tanya, ambo kasihnyo kuesioner, ambo tanyo, "Bu, jawab jujur, ma nan lasuah di ibu berjamaah di masjid, imamnya bagus, bacaannya, iramanya mantap. Suatu ketika ibu pun berjamaah di rumah, imamnyo suami ibu, iramanyo sadang elok, suaronyo lapeh makan," janyo. "Ma nan tanang perasaan ibu?" Seluruh ibu-ibu menjawab, "Tanang hati ambo kalau suami ambo jadi imam, Tuanku." Ndak iyo? Ndak sanang ati awak kalau suami awak tagak di muko? Iyo sanang ati awak kalau suami awak jadi imam? Alhamdulillah, tadanga dek awak. Sanang ati ibu-ibu ko kalau awak imam, eh. Jadi, suami istri itu dalam rumah tangga bukan hanya untuk memenuhi kebutuhan biologis saja, bukan hanya untuk memperbanyak keturunan saja, tapi dalam rumah tangga adalah jadikan rumahmu sebagai sarana ibadah kepada Allah Subhanahu, di antaranya berjamaah. Yo sudah ko, ndak tadorong banyak ko manjapuik lai. Yang lalu biar berlalu, lupakan saja semua. Air susu kau balas air tuba. Ah, kau kena baca. Ndak garuak suaro ko, padiah. Hikmah Isra dan Mi'raj. Sebab apa? Susah payah Rasul bertemu dengan Allah. Susah payah Rasul melakukan perjalanan sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke Hadratil Qudusiah, hanya untuk menjemput yang namanya solat. Uni jo ajo, sasampik-sampik balai nan anak rajo kito laluan juo, sasibuk-sibuk dan sasasak-sasak karajo awak, kok iyo awak batuhan kapado Allah, kok iyo awak banabi kapado Muhammad Rasulullah, tolong sumbayang nan limo ko jan sampai kito tingga. Payah Nabi manjapuik dahulu jo. Awal kali pertama Rasul menerima perintah salat itu 50 waktu sehari semalam. Itu diceritakan dalam kitab Dardir. 50 waktu sehari dan semalam. Itu yang diberikan Allah kepada Rasul. Tapi untung Nabi Musa baik hati. Dahulunyo partamo ditarimo, sumbayang ko kan 50. Tapi dek elok Nabi Musa ngasih saran, pandangan, pendapat kepada Rasul. Ah, kato Nabi Musa kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasul, ya Muhammad, 50 ko banyak bana ko mah." Baa tu nyiak, ndak ka takao dek umaik engkau tu doh. Umaik ambo, kecek urang Nabi Musa, urang Bani Israil, badannyo gadang, bangkalangannyo baincek, bahu e basayok, dado e petak-petak. Ndak ka talok dinyo 50 ko pado Muhammad. Min, apolagi umaik engkau, urang Korong Koto Panjang tu kiluih-kiluih. Tu baa caro mintak kurang ka Tuhan ciek lai. Kapan paralu kok bisa. Duo kali Duo kali satahun je nye. Idul Fitri ciek, bisuak ko pulang basamo. Idul Adha ciek, tiok ari ko indak. Oh, ko indak nak duo kali satahun, paliang kurang sakali saminggu. Jumatan je sakali, tiok ari ko indak. Kalau ngakunyo hamba Allah, ngakunyo umat Rasulullah. Ibarat kita punya HP, Bu, ibu punya HP berapa nomor? Berapa digit nomor HP, Bu? Rata-rata 12 digit, betul? Contoh nomor HP ambo. Nomor HP ko nomor berkah. Kalau nomor HP ambo nomor berkah, a tando nomor ambo nomor berkah. Satiok mandariang HP ko pitih masuak taruih itu. Yo barakaik nomor ko, eh. Payah lo mancari nomor nan bantuak iko ko. Asa babunyi HP ko, sah pitih masuak. Alhamdulillah, Bu. Umpama nomor HP ambo, 085263032901, 12 digit, betul? Kalau nomor HP ko adanya 12 digit, sementara yang kita tekan, yang kita pencet cuman 11 digit, kira-kira nyambung ndak? Nyambung ndak? Ndak bakal nyambung. Angko ko 12 angko. Tapi 11 nan tatakannyo, lai amuah nyambuang. Ah, manjawab operator Antasia je pajangnyo. Kadang awak tasirok lo darah mandangan suaro, yo. Padusi, suaro ndak tambah lembutnyo doh. "Mohon maaf, nomor yang Anda tuju sedang di luar jangkauan. Silakan periksa koneksi Anda." Antah sia lah pajang. Kenal jo awak je ndak, pinyo sok akrab jo ambo. Ndak nyambung. Karena nomor yang dituju tu adanya 12 angka, ketika kurang satu nomor, maka tujuan ndak bakal sampai. Begitu juga solat. Solat yang Allah perintahkan kepada orang Aur Malintang lima waktu, kalau tidak cukup lima yang kita kerjakan, maka tidak akan nyambung hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hampir terakhir. Nih, nih. A kendaraan Nabi Isra. Apo kendaraan Nabi Isra, Bu? Burak. Burak tu urang atau binatang, Jo? Burak tu urang atau binatang? Binatang. Burak tu urang atau binatang? Di ma lo burak tu urang? Binatang, ya? Burak tu urang atau binatang, Jo? Binatang. Burak. Setelah burak nyampe di hadapan Rasul, lalu Rasul naik ke punggung burak. Apa kata Jibril? "Ya Muhammad, irkab ya Muhammad. Silakan engkau naik ke punggung burak ya Muhammad." Langsung berangkat. Malompek burak ko ni. Lompek salompek burak ko, tibo sajauah